Тааттаҕа үөрэх салалтата Улуу Кыайыы 80 сылынан фронтовик учууталлар үтүө ааттарын үйэтитэр, үлэлэрин-хамнастарын биир идэлээхтэригэр билиһиннэрэр сыаллаах Кыайыы көтөллөөх буойун учууталлар көмүс уруоктара бырайыагы саҕалаатылар. Баайаҕа олохтооҕо Василий Захарович Мандаров сэрииттэн эргиллэн кэлэн Чурапчы училищетыгар учуутал идэтин баһылыыр уонна дойдутугар саха тылын учууталынан үлэлиир. Кини учуутал эрэ быһыытынан буолбакка, кыраайы үөрэтээччи быһыытынан хорутуулаахтык ылсан үлэлээбитин биир дойдулаахтара махтана ахталлар. Кыым, Эдэр коммунист, Коммунист хаһыаттарга, Саха араадьыйатыгар общественнай корреспондент быһыытынан Аҕа дойду Улуу сэриитигэр кыттыбыт биир дойдулаахтарын сырдатар, үйэтитэр. Аан бастакынан биэс уолун сэриигэ сүтэрбит Феврония Малгина туһунан суруйан бар дьоҥҥо киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрэр. Билигин кини аатын ааттатар оҕолоро, сиэннэрэ элбэхтэр. Киниттэн саҕаламмыт учууталлар династиялара номнуо 321 сыл стажтаммыт. Уруогу кыыһа Валерия Васильевна ыытта. Кинини утумнаан кини үс кыыһа педагог үөрэхтээхтэр, онтон сиэннэр эмиэ. Билигин 17 династия чилиэннээх, онно кини утуйаҕын хатаран тыл үөрэхтээхтэрэ нуучча тылын учууталлара үһүөлэр, саха тылын учууталлара иккиэлэр, уонна билигин даҕаны үлэлии сылдьаллар уонна үөрүүбүт диэн икки студеннаахпыт эмиэ салҕыыр ыччаттардаахпыт диэн үөрэбит. Оттон Егор Иванович Васильев олоҕун үлэтин сырдатар уруогу кыыһа Галина Егоровна ыытта. Егор Иванович Сиэллээх нэһилиэгин алын сүһүөх оскуолатыгар учууталлыы сырыттаҕына, 1941 сыллаахха Кыһыл Армияҕа ыҥырыллар уонна 1944 сыл улаханнык бааһыран дойдутугар эргиллэр. Онтон ыла кини улуу нуучча омук тылын оҕолорго ис сүрэҕиттэн кыһаллан үөрэтэр. Нууччатын тылын наһаа дөрө туппут диэн, нуучча тылын хайдахтаах курдук таптыырый диэн. Хас биирдии уруогун былааннара барыта баар, барыта бурдук иннэлээх абынан булгахтыыр докумуонун курдук тиһиллэ сылдьаллар. Онно хайдахтаах курдук бу нуучча тыла күүстээҕин, нуучча тыла хайдыга тириэрдэрин туһунан Горькай этиилэрэ, Пушкин геннэрэ, Ленин этиилэрин барытын уруок аайы аҕалар эбит. Аны хаамай киэн туттарым холобура кэтэхтэн үөрэнэ сылдьан кини семинарскай үлэҕэ хайдах кыттыбыта полностью баар, лекциялар конспекттара барыта баар, онно философскай наука кандидата Авсентий Егорович Мординов суруйтарбыт лекцията, биһиги киэн туттар киһибит Башарин лекцияларын суруммута, Избеков киэнэ баар, наһаа үчүгэйдик олох дьэ үчүгэй да үчүгэй буочарынан суруммуттара. Онон аҕабын үйэтитиэхпин наһаа баҕарар этим, ытык иэһим диэн, онон бу бүгүн саҕалааһын баар, наһаа үөрдүм. Таатта улууһугар барыта 78 буойун учуутал олорон ааспыт. Бырайыак салҕанан, ирдэбил үлэни тэрийэн, кинилэр олохторун, үлэлэрин үйэтитэр маннык бэрт сонун уруоктары ыытар соруктаахтар. Бу биһиги буойун учууталларбыт суруйан хаалларбыт бэйэлэрин материаллара билигин даҕаны кэнчээри ыччаты иитэргэ туһаайыллыахтарын сөп эбит, үрдээх сыаналаахтар эбит. Ону аныгы үйэ быһыытынан оцифровкалаан, хас биирдиилэрин үлэлэрин оннук оцифровкалаан, бу учуутал күнүгэр дылы бу цикллары ыытан туох эрэ методическай сборник дуу, хомуурунньук дуу эбэтэр виртуальнай туох эрэ портал дуу оҥоруохха диэн этии киирдэ. Нуучча тылын учуутала Егор Иванович Васильев уонна саха тылын учуутала Василий Захарович Мандаров оҕолоро, сиэннэрэ стипендия олохтоон бастыҥ үлэлээх учууталларга үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттардылар. Парасковья Татаринова күнтэн күн Таатта.